lo paolo lea I lo tūtau matau. E le teia oe le lai le au, po le masina I le pō. E leo le li ia te oe mea leanga umalava. E leo mai o ia I lo wanganga. Leo le li I lo lufafo ma lo lufale. E a mata mai nei lava ai o I le whavavau. E o tātou tālo. O e lava o le leo le lei. Wa o e lava o le atua na e whaia le langi ma le langi ma meo tumu ai. Na e whaia foi le tangata I lo lava whātusa. Ulu whale mai lau whanau whātua tua I lo malu nei I le nei tai au. E nau e whangu ina mai o mato wola. Ma ua e whangai tia o mato loto ma o mato nganga. Mato te o mai whātasi o I mato o lau whanau. Se o mato si le vi inga ma le whane tanga ma sula lo alofa ma lo wanga le lei. O no lofa maoni mo I mato. Ai vai ma le ato toa le tangata. A nganga pa I aia fio mai. E te aia ina o mato nganga tā puat. Ia mātou whaia I le nganga mal whamaoni. Ai ua I lava o se vi inga o la ua fio oe o le atua le toma le alo ma le nganga pa ia. Amene. Tātou vile atua e pese lua salau mal tōru.
pe mine o tātou tau tinonga le au Taumafai Kerisiano, te o tātou tūtulai, tātou whaia le tātou tau tinonga I luma o le atua I tātou o le au Taumafai Kerisiano. O wha moe moe le wha malosi mai o Yesu Keriso I a tau. O le nei, o sia lau whea ngainga ma le li. O le a o tau ma whai o na whai mea o mai tusa malo na finangalo. Talo I a te ia so uma. O te whaitau I lana fionga ia so uma. O te alu ese I nunga awa ia so uma. Aere ngata I lea. A mea uma o loa I tau ono o whaia. O mea ia o tau ma whai pe ia so uma o lola. O le aso nei. Ma mea ia o matangata o le au tau ma whai mo Keriso. O te matua wha maoni le whea ngainga ma le auso. O te anuane I poto potonga uma. O te toa swani iai. Vanga nao wa wha lamela meina I se mea wa sila fia Yesu. Whai ma whala me lave. E so swani mai le ni lo tau ma whai. E o tātou tālo. Oi mātou lava o tangata e nau e tau iwi ma tau ma whai. Ai le ato toa I mātou o lau whanau I o luma. Te leo mātou vai vainga, te leo mātou whale tonu I lau si la whanga. Au mātou o mai foi le nei māsina, ma tua tu tuli atu, tuli vai o mātou loto ma o mātou nganga I lau o fio. Ma mātou tau tino atu I lau o fio o I mātou o tangata fia tau ma whai mo oe. O mātou tālo au I mailo o nganga mo I mātou. E te wha malosi au mo I mātou teito tasi ma mātou tau I vinga wha kerisiano. Ina mātou I loa lau o fio ma lau finangalo. Ma mātou sāwa vali ai I aso uma o mātou wola. Au mātou tālo ma vala au e ala ia Yesu Keriso le ali mal faola. Amen. Tātou whasolo I mōri maua Kamupani ma o lātou Taumafai tō fia. O le Kamupani a le Aufaipese o le awhia ngai ma le manatu au tū. O I tātou o tā ulanga ola mō le atua. O I tātou o tā ulanga ola mō le atua. Kamupani a le aunga sā. O le manatu au tū, o le taulanga sili, o le ustai. O le taulanga sili, o le ustai. Kamupani a tinam Tama'ita'i, o le manatu au tū o whea ngai ma le Kamupani lea, ave mea uma I le atua. Ave mea uma I le atua. E ma le Kamupani a tamam Taulele'a. O le manatu au tū, o le manuia o le tangata ono sai. O le manuia o le tangata ono sai. Soni atu le nganga o le li Kamupani taitasi ma o latu taitai. Ea mai e whātou fisia I tātou I whamanuianga mai e nā fionga e tusa ma mōri mau le nei whai māsina. Se fo manuia nei tai ao e a whairoi atu I lo sunga tatai o Sauniga ma whatua whawhairoi atu fo I le maru le tapo inga nei tuaso
Nove Kamupani mo Lotu Tama'ita'i. Ia me se foi o tātou soa mālong whai on tātou whai tapo inga whatasi. Ia lofo mareanga lei o rea tua. Tātou sawaringa mai nā foi Lotu o Taumafai nā masina. Siaosi mai nei masina. Lotu mau perso I fualangi le lei. Le mamalu o tātou e kālesia. Ia o le mau nei le Aufaipese. Te manatu le a tātou o I whatasi le. Whenga inga o umontoi o sia ni tae au. Velea ma tātou whafowina I lumo le atua. Ea le tātou tapo inga wha au Taumafai. Ia le anga I tonu roa le mau le Aufaipese tusa mana tātou mtaupu. Ia o le manatu o tu olo whenga ima le. Aufaipese le ni tae au. O le urua I vai aso leo le masina. O I tātou o taulanga ola mo le atua. O le tusi whaitau o maua le efeso non tau koe wha. Whai pusutasi o le suma le ono. O le matua o maua le efeso mo tau koe wha ar whai upo suma le tasi. E mana ipa tātou whaitau mai. Na ue rungo le ea wa mon mole. Whaitau. Ano mea rofi foi. Foi e fai perfetta. Pois foi e fora le tara le lei. Pois foi e fai ma leo a tō māua. I o le matua na. Ai whai mai anō wai ina iai. Vai ngō mua I te tonu o tātou ai. Vai ngai mua I te tonu o tātou. O le vai ngai tonu I te tonu o le maro. Ia mara vai ngā ngō I te tonu o ngā le tua. Ia whōringa mai le. I te wasaronga vai ngai e whā. Ia te tanga tusa o manapa. Ia tātou umai e whā. Pēna vai ina mai. I te tonu o tātou vai. O tātou o tātou aura mo le. Te manatu e tāmata mai tonu a inga I te tangata tō tasi. Ia se whasoro koe I le au ai ma mātua mana tō whanau. O se tāwanga I osi whatasi numa le tua. Hea le ngā koe whatasi. Hea whanu, whatua tua o te tonu le tua. Leo le amon ma watu le. Le maua la Aufaipese. I le tiswhaitau ke nese rusu ma le lua. Vai kuna o tonu. Ia ma le sutasi o sturua. A ngō vai tau a mnori. E mai a tia. A te ramai. Tani atu leo ia. Wau le nei. Ke tarai mai leo ia. E avelo atu. O Sesilia o tasi, o le atoi, o isapa, e o a ate e fai tava o e o le taulanga nai tonu o ainga.
e a mata mai te mā. I le vaenga e lua i te tonu o tātou nu. Tu swaitau, o maore ni mua sa muelu, tau pe sulu lima fai upu e luas furu ma le luas furu lua, a mau fai tau a mimuli. Fai mai leo sa i le vaenga e tonu, i te tonu o le mālo. Tu se fai tau, e fesolo no ta upu e whā, fai upu sifuru e o suma le lua, a maua fai tau a mimoli. Ia ma le toe manatu o le i te tonu o le ngā ruenga le atua, o le tusi fai tau, ia o maua le mua mora konito mta au po sifuru lua, fa au po e lusu fitu e o le tolu suma tasi, mo fai tau ma mamole. Ia o le nganga na o le mau fea ngai male Aufaipese i nei fui masina. O le ola fai taulanga e le o le tupe whataua e tusai male mo le mau. A o le tangata lava malana tautua malana o nanga i le atua. A maa popo i tono o ainga fo i e fausia e se nu. A maa popo sfai na taulanga i tono se nu. O ainga fo i e fausia e se malo. I te whae ungo i ngā ruenga uma. Tātou teo malawa ngā ruenga le atua. O le atua na te wha apsino i tātou. Ia ngā rue mai wha maoni, ngā rue whaarwhani, whai taulanga ma le loto wha atua i le atua. Manuia lo sunga te tai. Manuia fo nofo Kamupani. Manuia tātou soa malo. Ia malo roina fo ina Aufaipese soifua.
E vivi ai lo loto i le atua. Na o ia tua ta ina mai loto soifua. Masa uola. I le nei fo i masina lona sfuma klasi o le nei tau sanga. E wha atau nu ina ai le nei Sauniga mamalu. Wha le au Taumafai. E avea foi lo wha atau waa. O te wha atalo wha atuai i lau sunga i Tama'ita'i. E whai mafonga o le tina o le ngā luenga. Ai mai se o le nofo i ali im Tama'ita'i whai a o ngā sa. Ai tainane a tātou whanau. Mātou te whātalo whātifo i le mamalu o le ekalesia. Ai tainane uso a malo ua tātou whai taulanga whātasi. Sia ua lofa tālo whalava. O le Kamupani le nei a le a o ngā sa. O le mta upu o le asalo na lua o Nove. O lo o iai le manatu au tu. E whapea. O le taulanga sili. O le ustai. O le taulanga sili. O le ustai. E whāni waenga o wawaina iai. Mua ia whaalongo i le atua. Lua ia la whoa i le manao i le oa. Tolu savali i ala o le ali e manu i ai. Malona wha e sila le ali i lo loto. E sila le ali i lo loto. O le tusi whaitau mai le tusi paia. O lo whiwhilia mai ai le manatu au tu. Ua maua mai le whengai ngatu ai. O le tusi mua Samuelu. I lona mata upo si fulu malilima. Ai o lo whiwhilia mai ai le fuai upo e lua si fulu. E o atu i le fuai upo e lua si fulu malitolu. Ai o le fuai upo e lua si fulu malilua. Ua avea mamatua. Ma o te wala a watu se i o tātou whai tau whātasi ai. Wha mole mole. Ai mole tau haapu uina o le tala. O lo ele mata upo le nei se fulu malilima. I le tusi mua Samuelu. Mata tua foi. E whai ngā malanga umia Israelu. Ina o ese mai ai kupito. I lalo i taita i ngā mosi. Na la tō sopo ia mai ai nuu uma. O lo i tala mai o ai kupito. Ai ina o la tō tanu mai le nuu leo Amerika. Sa la tō whano i ai i lo la tō tupu. Tau lava ina la tō sopo ia. O na lau whanua. Maui atu ai a ngā i kanana. Ai petai. Sa le mawhai e le tupu on talia ina le manao o Israelu. Na la tau te te ma tau ai le taua ma Israelu. E oi lava la na manu malo ai Israelu. Ina o ta ofi e Arona ma huro 5 o Mose. Ina o si i lunga. Ai whaalolo foi. Ai whaololo foi tangata Israelu matutua matamaiti o whawhine. Ma e o vai, ona o le sopo na mali li wai. A ina o tau nu e kanana, mamana na o e whaisa o lātou tupu. E pei o isi foi malo na lātou tau. O lea lan whauina i loa saulo, e avea mo lātou lua e tupu. O le tūla i mai lao saulo, o lea ua toi la langa mai ai e lea tua, lona tu o sa, ia Amerika. Malona tula i mai matite e ia Israelu. O lea la ua whaailoa e lea tua ia Samuelu. Leo staulanga. E whaailoa ia Saulo. Ia filia se au tau. Ma o atu ma Saulo. E matuafa umatia Amerika. Ina ia aua ne ia i Sesilia. E sau ia whape na fo ia la tola fmanu umalava. O na ua finangano lea tua. E tau ia Amerika. Ia whaa umatia male lalolangi. O lea la ua tātou ilo aina le mea lea ua tupu. Ua whaa sao e saulo le tupu o Amerika. Ma moe, ma povi pepeti, ma isi manu le lei.
Ma ua lātou au mai e fo'i aulo ma le tele o isi maata ua. Ua matuatu a sa ai le tua. Ona o le leo sitai ma le le whalongo e tusa ma le finga ngalo le tua. O lea o salamo ai le tua ina ua whaamasino atu e sa nguelu saulu. Ai o lea ua tua ina le au tau ma tau ai fua o staulanga i le tua. Aua le avea le tu ina nau ma le manao e tau vale ai. Ona le whaalongo ma le leo stai i le si ufonga o le tua. Ai usi loa lau whaafonga te i Taumafai atu le aonga sa e tusa ma le manatu au tu ua whaafea ngai ma i mātou. Pai mai le vaenga mua mua. Ia whaalongo i le tua. Ia whaalongo i le tua. O loo matua whaamamafa mai i le vaenga mua mua. Le whaalongo i le se ufonga o le tua. Ma le musunga a le anganga o le tua. Ona sefe lea ma le te le aini me fulu. Ma le ai nisi e tua ina mani alofanga tātou te si o solo iai. Ai o tua atu o le nā o le ata atou maua umai whaamanuianga wofo ina mai e le atua. O nai mo le mau ia e whaatatau i le vaenga mua mua. E soto mta au pa sfun ma lima a lona fai upu e lua sful ma le onu. Tete no me mta upu e fitu a lona mta upu e sful ma lua. Ieremia mta upu e fitu a lona fai upu e lua sful ma tolu. Wha mole mole se i o tātou fai tau whaatasi mai iai. Vaenga e lua. Ia la fora i le manao i le oa. Ia la fora i le manao i le oa. E le o whapea mai le vaenga e lua. E le anga le oa. Ma le tamau a inga. Ia pe whapea mai fo. E la fora i le oa. Ai o upo o lo whamma whaina mai. O le la fora i le manao i le oa. O se la pata inga mo i tātou uma. O lona winga e iaisona i tūtā ua mo i tātou. O le rua i whai upu o le mata upu. O loo whawhea ngai ma i mātou. O loo manino mai ai. Le feta lainga le atua i a tabuelu. E mo mole le whiau i a saulo. Ua wha awina e avea maulua e tupu o Israeli. Ma o le whiau e whapea. Mua Samuelu mata upu e sfulma lima. A o lona whai upu e tolu. Le nei, ina aluia, ma e fasi a Amerika, ma o tau wha umatia uma a toa na mea uma. Aua e te wha sawina o ia, a ia fasioti i tāne, ma whawhine, o tama matua, a toa ma tama mea mea. O povi, a toa ma mamoe, o ka mela, a toa ma asini. Ai ole ale mea lea o tupu. O lo ta ua le fai upu e iwa, e whapea. Ua whaasawa saulo, ma le nuu ia a kako, le tupo Amerika. Ma e au pito le lei o mamoe, ma povi. A toa ma e au pito i ai, ma tamai mamoe, ma mea le lei uma. Ua la tau le ma fai, o na faa umatia.
A o manu uma o leanga, mama mai, ua matuafa o matuia ia. Ia o le tala le na ile leanga o le ola mana o nao. I le ngata ina leu sitai i le whiau tu sao mai le fonga o le atua. Ai a whaawa o pēr le whaitau iai i le tala ina ua wha masino saulo e Samuel. Po o le a fo i nei manu ua whatangi si mai. Ai whai mailon nana sio. Ua wha asao mai e le nuu. Manu au pito li lei. E osi ai le taulanga i le atua. E sa o lava upo maasani o le tele o le ola manao e anga salai. Ai o lea wa mātou filia ai lea popo inga a Paulo. I lona atali i whale a nganga o Timoteo mātou te moli mau atu i ai i le vāinga lea e lua. Mua Timoteo mata upe ono 5 pi iwa marsifulu. Whai tau wha mole. Ai, ngai tolu. Savali yala o le ali e manu iai. Savali yala o le ali e manu iai. Ioe, wa manatu le nei kampani. Ai ana wha alonga saulo ia Samuelu. Ma ia wha atau nu uina le afionga le atua. Ai longa e toi tua ina nisi. I lona le wha atino ina o lona wala au ina mai le atua. Au ane i wha alua whetasi ina o tātou wala. Ma ala tonu o le atua. O nai moli mau e whaatatau i lea vainga. Tete nome mta upo e 5, alon whai upo e tolu sfulu ma tolu. Salamo mta upo mo mua, a alona whai upo e ono. Male Ioane, mta upo e sfulu ma wha, a alona whai upo e ono, whai tau wha moli moli. E sila le ali i lo lotu. E sila le ali i lo lotu. Fai mai vaenga muli. E sila le ali i lo lotu. Ma o tātou lotu. E te tāua na moni ma wha maoni. A wā o i tātou na whaia e le atua i lona wha atu sapa ia. Fai mai nisi o upu o le vi inga o le atua e lua sifulu ma le ono. O pese ma vi inga. Na whai tangata ia le lei. Ina ua whaato a whaia. Sa leto maule nā le lei. Na vale ang sala. E whape nā tonu lava le mea lea na o ia saulo. Na sila le atua ia saulo. Malona loto. Ma ia sila fia o saulo. Na te wha o la ina lona nuu. Ile taua ma Filistia. Aina avea matupu. Ma le tamau a inga. Ua ia maua ala, ua whaase ina ai. Ile mata upo iwa, a lon whai upo sfulu ma le onu, o loo iai nisi o whai tau i whapea. E whapene i le tu aso a tae au, o te awi nā tuai i a te oe, le tangata mai le nu o peni a mina. E te whaau i a te ia, e whai mali i o lo nu o Israel. Nā te whaau la foi i lo nu na i 5 o Filistia. A wā ua owa ai atu i lo nuu. Ina ua o mai i ati au, lo la tau ala langa. Ai ina ua wha i uina saulo e Samuelu.
o upo ia na tautala ia i Samueli. E le ua wha u ea oe e le ali, e whai mali i lona tofi. Ma tote mana atu foi, o le nā tula masani lava lea so se tangata. E to tau lava o na iai le taimi e sasi ai. E lea i lava se tau tai mata pala pala e ato pea ia i lona sa i taimi uma. A wā i sila fia uma lava e lea li o tauwhinga ngalo ma o mātou loto. Ua mātou fia mol mau atu i le vāinga mulu muli i lea i nai justify tau ia. Mua tupu ma tā upu e walu alun fai upu e tolu sifuru ma le iwa. Mua Samuelu ma tā upu e sifuru ma le ono a alona fai upu e fitu. Ma le Isaia ma tā upu e lima sifuru ma le lima a alona fai upu e walu. Se i fonga mai wha mole mole. Te wala au atu i lea o ngā sāwha mole mole, tātou pese. Tele molo mātou wada noa. Ai ia whamanuia tele le atua i lau sunga i le Tama'ita'i. Ma toi se whaenga o tutoe o le Sauniga. So i fua ma ia whamanuina. Ele leile atua. Taimi uma. Talo fatu no sunga Nove Vailaau. Ma le tinaya pelina. Ma le maave ese umwa mwhena awe le lotu au Taumafai le leitai au. Ia o le maule nei a tina ma Tama'ita'i. Manatu au tu. Ave mea uma i le atua. Give all to our Lord. Tusi fai tau, mareko suma lua, fai upe fa suma tasi, se ole fa suma lua. Matua, maua maile mareko suma lua, fai upe fa suma fa. I think we have a... Yeah, so me tatu tusi fa moli mareko suma lua, fai upe fa suma fa.
ia la Aufaitauina. A wā oi lātou uma, wa lātou lafoni si mea ma ia lātou mea, ua tele, a o ia ua mativa, o ia lafo ane mea uma sa ia te ia, o ana mea uma e o lai. For they all put an out of their abundance, but she out of poverty put in all that she had, her whole livelihood. E whāwainga le nema tā upu, vainga mua, foai ma le loto a toa, foai ma le loto a toa. Le tui na atu isa akoi aper amo lona tama, i o siai le tau langa i le atua, ele i tau mateina pe tau nuu pe le ai. Aina ia o foina ma le loto a toa, mala na faa tua, tali tonu faa maoni, o le atua o le alofa lava ia. O le ana tali mai le atua ia apra amo, o sila mai le atua ilona au ona, ua matua o foina atu lona tali. E ui ina to atasi, ai ua le popo le lava lona loto, a wā o lo iaila na faa moi, o le atua o mea uma, o le atua au wai, o le atua o le ola, o le atua o le alofa lava ia. Wala au le atua apra amoi, awa ne yo o lo lima i le tama. A wā o au maia le atua le tama moi poa, i o siai le taulanga. Le fefine mativa ma le taulanga, uofo ina atu ma le atua. O nai tupe lava o te tua ia te ia e olai, aina foai ma lana loto atua, whātua tua o lana tali tonu, ma le wha moi ola, o le atua e tumu i le alofa muti vale. E te lengesi alona to sa, ai te le vave lona alofa. Whalau te leina le tusi whaitau mua ane e tolu, whai pue su ma le fitu se o le sifun ma leiva, ma le maa reko sifun ma lua, whai pue whāsu ma tolu ma le whāsu ma wha. Sue me tato tusi haman mole i le mua ane e tolu, whai upe su ma le fitu se o le sifun ma leiva, ma le maa reko sifun ma le lua, se o whāsu ma wha, i le whāsu ma tolu i le whāsu ma wha. Tato whaitau whaatasi whaman mole. O se ua iaile o a laulangi nei, he ailo atu e iailo no so mativa. Ai puni tia lo na loto alofa ia te ia. E wha pe whiana tu mauli alofa e tu e lea tangata. E whana ue, awane i tātou alofa tau le upu male ngutu, a ole a mia man wha mauli. Ma reko suma lua, pai upe whasu ma tolu ma le whasu ma wha, te lea o ia iona so, o whetala atu ia te nato, e moni o te whai atu ia te oto, o mea le na whine mativa o oti lana tane, o a lafo i mea e te wai tupe, o si e lato umana lafo ai. Ana mea uma e o lai, partai. O loo utui na atu ai, o au atu ai au nai, le tino ma le mawhau, ma loa lofa ua nau. Foai ma le loto atoa. Vaenga e lua, aua leola whaatustusa. Tuis whaitau mare ko sful ma lua, vai poe suma lima si o suma fitu.
Whaktai. Tasine wa ainga lo maua le nena lo langi. Ma leo langa o lai. Tupu tono ainga, e ka le sia, nuu mata nuu. Ai lo whapea fo ngā ruenga le au tusi upu, ma le au satikaio, ma lato fo o talaina se i le tala lei. Ai mese lava lo lato fina finau I me ave ia Kaisara, ma me e whai mo le atua. Le tele te me tofu nai ale au satikaio, ma le au tusi upu. Awa o ngai whaia le atua mo I lato. Ai lato te lei whaalongo. Se ia o lava ina whape atu le li I ate I lato. Se au maia se te nari, se o mata mata. A wawa sila fia le li I lo lato tala pelo. Ma lo lato tofuina o ia. Ona lato a watu lea o le te nari le li. Ua fisilingia le li lato uma. Wai ea le nei whaatangata o oto o maia I ate au. O tali atu. O Kaisara. No whape atu le li I ate lato. Wa mea a Kaisara. A watu ia Kaisara. A wa mea a le atua. A ve ia mea a le atua. O le atua na whaia le tangata. A o Kaisara o na o sawhatusa. Vai inga lava nei o le fia sili. I le na whaia mea o malava. Leali I o whaafitai. E sili lau whai mea le lei. O tonga fiti ua e whai. E ola o mai mātou nei. Awa le ola whaatusa. Mai ngai tolu. Ia whaafitaya le atua. Ia whaafitaya le atua. E taulanga hana. No foi na atu ma le loto whaafitai. Malana oli I le atua. Ina waia foa I mele tama ia te ia na ia ole atuai. Ma waia sapsapaya ma le anganga whaafitai. Ma ua toi tu ina atu le tama I au na ilona atua. Ma lona finangalo. Le loto whaafitai maliwi inga le atua. Ona o ata tau whaitau langa tupe. Ai ua le ngata I lea. O ata tau langa pese. E patipatia. Ma whaane ne ina e le anganga whaafitai mo le atua ma lona finangalo. A o mana tātou whaiasinga luenga. Ona tātou whapeane lea I le atua. O I mātou on I au na lea o ngā. Ia vi ia oe le atua. Whaane ne ina oe lo mātou atua sili. O oe, male mamalu. Awa e o lava lovi inga. E whaavavau lava. Whalau te lina tus whaitau Roma suma tolu. Whaiku mua se o le lua. Whaitau whamanwole. Ia whaafitaya no lelei. O nu atoa I lalo nei. O ia na tupu ai. O ia na tongi ola mai. Lea tuai ua tele mai. O laua lofa e ola ai. Lo whaamau ne tu mau. Ia vi ia oe whaamau. Ia whaafitaya lea tua. Vai ngai wha. E lea whaatu saina le taulanga tele. Na whaia lea tua. Ioe ma whaamau ni. Le nemata upu le tusil au Taumafai. Le taulanga matatou ngaloi ai. Matatou whaatinoi na le neo langa. Wana o singa luenga whaatusa. Whaatinoi na ai a tatou ngaluenga whaile nei la langi. O le me whai ai o na whaatusaina I le taulanga tongi ola. Na whai le tua mo I tātou. Le whanau e tumi I se mangang sala.
na tātou whaia. O tātou o le polonga o le angasala, o le tangata na whaia lea tūlona whaatusa. Ai pangā lea, ua whai lava lea ma polonga a le angasala. Ua o ina sila mai lea tua ma le alofa ilana tangata o whai. Ua sai tia le angasala, ua whai foi ma polonga a le angasala. Ua ia foa e mai elo na alo pele, ina ia lava ina le tangata o polonga i le angasala. Ua ia o fuina mai Yesu, e malia wha lava au i lunga le sātaro, ina ia maangalo e le tangata ua matanga i le angasala. Pea na tātou wha manatuina i aso sāmo mua masina taitasi. Vailaau te leina tu sfaitau Ioane tolu, vai poe suma 5 si o masuma 7, faitau wha moimole. Taulanga ia ai le tusai, Yesu I lawa lofa mai. Tau o se mea e longo ai, o lo matua whaafitai. E le whaatusaina le taulanga tele, na whaia I le atua. I manue tele lau sunga taitai, manue tele lotu au Tamafai, ono Yesu, Amen. I le suafa manu mālolo tātou alii o Yesu toi tū, o le atua le ola, le atua manu, o le atua le langi ma le lalolangi, o ia o le ulua I tufunga I lo o tauso I fua ma lau ola. I le ava ma le minga o tele, e whātālofa ma whawhelo I atu I le kampani a Tamama Taulele'a, I lau sunga le Taumafai le Sauniga, lau sunga Nove Vailaau ma le whalitua I Apenina. Le fasenga o kampani ma o lātou Taumafai. Ai meise, le nu o le atua, ma whai ona tātou o si taulanga whātasi, a wā le wha moe moe o le lotu le au Taumafai, mo le nei masina. Ma lo le soifua maua, ma lo le Tama'ita'i, ma lo le folau manuia. Ai o la tātou I atu I le atua, I le pese tolu sifu ma le wha. Tātou te oli oli, tātou te whawhetai, ia Yesu e Keriso e ola e ola, ne maole mita mita, I mea whawea wasalawa o Keriso la fio mai lua.
masina. Mua, o tātou o taulanga ola mo le atua. O tātou o taulanga ola mo le atua. We are living sacrifices for our Lord. Lua, o le taulanga sili o le ustai. O le taulanga sili o le ustai. Obedience is the best offering. Tolu, ave mea umai le atua. Ave mea umai le atua. Give all to our Lord. O matango fie whaasoa. Fetu whainga. Ma le talatala ina o mau ese sa tāpena ina mai i Ta'itai mo lātou Kamupani. O le manatu au tū o filifilia o le Kamupani a Tamama Taulele'a. O le manuia o le tangata o nusai. O le manuia o le tangata o nusai. Blessings upon a patient man. O le tusi whai tau. O iopu no mata upu e whase fululua. Whai upu se fululua se ia o le se fulumafitu. O le matua e maua mai a iopu mata upu e whase fululua. Au lona mata upu. O lona whai upu se fululua. Whapea lona whai tauina. Ua sili foi ona whamanuia le li. O le ngata ango i opu. I lona amatanga. E whani vaenga o tatala mga lua iei le mātou mau. Mua. E manuia le tangata e tūtū mau i le atua. E manuia le tangata e tūtū mau i le atua. Lua. E sua malie le soifua tawivi. E sua malie le soifua tawivi. Tolu. E tua le lei le ono sai ti ngā. E tua le lei le ono sai ti ngā. Wha. O le atua o manuia. O le atua o manuia. Sila ia iopu. O le taulanga ola. O le ola o foina mo le alii. O le usitai ma le matau i opu i le atua. Ola o foina mo le atua. E le i whaavai i opu i le au ngani o le whai alona tō lua. Na malia atoa i opu i se whai unga lona atua mo ia malana whanau. O sila whiele lei i opu e iei whaamanianga na te maua mai lona atua tō tasi. O le onu sai e matau tia. O onu sai o sua malie. O onu sai tauivi. O onu sai ti ngā. O onu sai file mu. O onu sai manuia. O onu sai e whatelengese le ita. Ma le tele na wau i tua inga onu sai. Sa wha mea lofa ai e le aliin. Ma le tinapa i o Maria ia iopu. O se fesili au se lui foi. Mo oe tama. Tina. Whanau. Leo ngā susa. Au talavou. Aufaipese. Le mafutanga tama tina. Le whapotupotonga pa ia. Whapea na i o tātou mātua whaleanganga. O le ale te le. Le lau tele. Maualunga. Lo loto le onusai lo ia oi. O lo sisila fufonga alofa le atua i lau finangalu ma lo loto. Au se ata sina whailo ma whaasoa. E tusai ma le lui sa fina wina ai lo onusai. Whaatasi ei ma tamatala vou. Ma tama mauso sa mātou mafuta whaatasi i le asu tuanai o tuanai atu. So just a bit of context behind a video I'm going to share. I'm the director of a group called Vailaau, which means Do You Have Guts? A group which advocates on holistic health for boys, men and families. And over the past 2 months, we've been preparing for a walk across the Tongariro Alpine Crossing, which is about 20 kilometers long. Each week, we'd meet and walk a few local tracks in Porirua and Wellington to help us towards our mission. Some of the tracks or the walkways are Aotea Lagoon, the Colonial Knob Lookout or the Summit, the Escarpment or the Stairway to Heaven, or even the Camborne Walkway, just to name a few.
It was important to prepare ourselves physically, mentally, emotionally, and spiritually. Our group of men or brothers would walk and talk and share of highs and lows of the week, but also speak life and love and empower one another throughout our individual and collective journey. And whilst it's important that I move as an individual, I had to make sure that I also move accordingly with my family. I am a son, I am a husband, I am a father, I am a brother, I am a friend, and I am a servant of God. I hope this video can encapsulate the themes of our mau. So 1, being steadfast and connected to God, the joys of overcoming life's challenges, endurance of struggles, and God's blessings. O te mawhaia, o te ngawhatia, o te whanua noa pe fia ai. O le ase fe au o momoli mai, e maua isa o tupe, ma le tele na ua o fesili, whalongona, ma mawhauwhaunga o fetuleni mai. Peita'i, o na o le tua toi le atua, e tali mai lau fi me mea. Ioe, e moni lava, o le sua malia le tau iwi, ma le tau sinio, ma le whamao ni le alii, na o mai ei mātango fie nei. Mpōpō le lei lo le mautonu, ia whauta uta, lava tia, alofa, whaatua tua, ono sai mau istai le lei, ile fe au fisosoani, mo tātou uma. Ai meise, o mau na launga ina, e Kamupani teitasi. Tau ia ina maua whalumanga le lei uma, ma tō whatu moana ina I whinangalo, wha moe moe, ma loto, a wale tātou wholaunga I le nei vai taimi. Au mai a leu stai, ono sai, lava tia, tau wiwi, o foina, ma le atua toa mea uma mo le alii. Ia maa lie, ma sua malie, e sufi ai o tātou wola o foina ma le atua toa. Ono Iesu, amene. Lau sunga le whawhengainga Nove ma le whalatua ia penina, maua pea whamanianga mai le atua, ma ia whatamau ainga ina, ma sanga whaupenga ina pea o lua I ala I lua Vailaau ina. Le nua le atua, whamanuia pea le atua le soifua malolo ina, ma au nanga malona finangalo,
ai ola le kampani te mama Taulele'a le alofa le atua soifua. Te whaisawa o ngā mokoi. Whawhai te tai o kompanta i tasi ma auto Sauniga ma tāpen penanga. Ai mai se foile ma moli na mai o le finangalo le tua e ala i ana fionga. E tusa ma mata upole nei foi masina. Tau na ia whātou sia i finangalo ma loto o le tātou o lotu ma le karesia. A o onga tāu o whai ana moli mai mo i tātou. O le manatu leo te fia whāsoa e whamai ia mori mau. I le nei foi loto o Taumafai. E peie masani ona e i mawhauwhaunga o tangata i le mea tau o le osi ngā tāulanga. E peie tala noa tangata i tupe ma mea e whoai. Mai lo lato tamau a inga. Ai asi sila i mau o le so. E peia leo a ngai ia le whama mafa i mea e te fōa ia. A lo whama mafa po ai e te fōa ai. It's not about what you offer as a sacrifice, but who you sacrifice your life for. Pe o le senga te lele o le whatatia i tono o mori mau o le so. E leo mea te fōa ia. A o ai e fōa iai. Ono le tel tonunga lea, e maua loa le so i fua ma le ola e tangata. O la lawa iai le mea te fōa iai. As long as you have life, you have something to sacrifice to. Maua loa le so i fua ma le ola o le tangata. O na iai lo leo le mea te tau o na whaita ranga iai. Ina ua. Maua le tama hana. Maua whanau tamo Samuelu ia o na telitonu leo hana. O le soi fua ma le ola lea. E leo se mea mo ia o le mea mo le atua. Ma o le ana amatai. O la ua iei le ola ua au mai. Ma o la fau ua iei le mea ia ngā. Iei le whao ngā ino le ola. Ka pena foi le teltonunga o apera amo. E o into tasi le atali. E nati le ta fia mo ia a le atali o fua i mo le atua. A sisila iei le lunga ato le tala. E leo fata tau le lunga o le whamatala ino le mele ta o le ola o stau langa o le tangatso i fua. Ini mea o iau lima. Ai o ai e fua iai. O ai e fua iai lo wola. O ai e fua iai au tāleni. O ai e fua iai a lo poto malo o tamai. O ai e fua iai a lo ainga ma lau whanau ma. O le nganga a toa leo lo tātia i mawhauwhaunga ma tuswhaitau o le aso. E leo tala noa i le te le ma lai titi o le la poa. O mea e fōa i el tangata mai o ta mau a inga. A o lo fata tau le whamoe moe o le mata upu. Po ai e fōa i ai lo wola. To whom do you offer yourself to?
O ai e ofo i ai lo so i fua malawola. Mai lava i le taimi afo ina mai ai le tua lana mea lofa i ati o le mana vaola. Se i o lava ina uma la mana va ma e alia lo so i fua le ola nei o le facility le na who are you sacrificing your life to? A manino le lei mena o le le tala noa lole i isi mea le poto ma le atamai o le tamau a inga o fea i te iai pe te New Zealand pe te Samoa. It's all about who you give your life to. A le tatianga foi la na o le mea lofa ma le sacrifice le atua mo tātou. It's who he gave his life to. Ele o fua ina i le ngafatia o le atua, a wai ngafatia i le atua mea uma. A o ai na ofo i ai le atua lana osi ngā taulanga o le tangata so i fua na i whaia i lona lava whātusa. Tā ua i o le mawhauwhaunga lea e tau ave le tangata whātua tua i le atua na te iloa ai. Le winga moni o le mea tau, o le soifua ofo ina, your life of sacrifice. Ina ia malama tangata po le ale ta mau a inga o afo le poto maleta mai ue foi na mai e le atua. A o afo i tō finga e foi mai e le atua i ate o facility le. Who are you offering your life to? A wā a whai e le o le atua lo no winga la ese la mela e ofo iai. A whai e le o ofo ina lo poto mlo ata mai o lo taimi. I le atua e ma whai o na whai loa iai i a le whesota inga vāvala lata leo oe ma le atua. O ai nai te usta iai. Wā whai usta iai tangatai e ilona loto ma lona mawhau. Lona wingala o ia lai whai ma sacrifice ia te ia lava. Na te leo whaaonga ina le mea lofa le atua o foi mai a te ia. E wha fo i aila na o si ngā tauranga i le atua. Te le mtua malama lama te le. Po le alme nā la e ona nau nau ia lo ti nau te alu ko lisi whawhai te au mālua. I le fo i se winga ia te au nā tei. Le malama lama au po le alme lea la e ona tau wā mōm tau wā nau. Pea i lea taimi ma lea taimi ao tala mou le mau whau. E leo i ngā ino mawa whau. Ma e leo se wā e ngā foi, o le mea o lo a ngā iai, mea te manao iai. E o laftu a mataunto e malamalama le ola, malamalama fo le mawa whau. E iai le osi ngā tāblanga o la esa whai. E ile osi ngā tāblanga e whai e mātua mo whanau. E vole osi ngā tāblanga e whai e whanau mo mātua. Ai o le loto ma le nganga e fo e mai e le tua i ate o e mawhai ai o na moni la osi ngā tāblanga. Olo minino la vale osi ngā tāblanga le tua mo tātou o tangata angsala. Wau whapea la vau nā lofa mai o le tua i la rolanga. Ai au mai e no nā tari e tō tas na ia le whanastasi e whatu tua i ate ia. Ai e maua e ia le ola e whaavau. O le osi ngā tāblanga fōile nā na whina ngano i le tua i lona nu. Ia e alo whati le li lo o tua malo loto a toa, malo nganga a toa, malo malosi a toa. O le whaavai le o le vafea ngai e o le osi ngā tāblanga le tua mo lona nu. Ma le osi ngā tāblanga lona nu mo le tua o inale le mawhai ai o na tau avele le vafea ngai leo tātou. E ta tau ai tangata o na tu fesili a te ia lawa. O ai, who am I giving my life to? Who am I living this life
4. Tau nei whamanuia le tuai le tātou whalongolongo ia nā whionga ma le whaasoi na mai Kamupani taitasi ma o lātou taitai. Ia, ai me se fo se whaupoponga ua tui nātu mo i tātou au a ngai at tātou le whai ungol nei tau sanga. Eo tātou tālo. Mātou whalongolongo lawai e ua whionga ua mori mai ia mātou ma ua wha manatu mai pea ia mātou ma lui tau i nai pea i mātou o tangata whātua tua i lau whio. E lo mātou ola o staulanga ma le ola ofo i nātu i a te oe. E na ia mātou sāwa vali e tusa ma lau whina ngalo. Whaloto te tele mai mātou nei o mātou loa lau whetalai mai. Ma ia taita ina pē lo nganga i mātou. E na ia o mātou loa na o whatu o mātou ola mo lau whio. O no lolo swafa Yesu. Amen. Pese tātou te pese ai.
tupe o nisi o lo alofa ma lo wanga le lei whaasafua mai mo i mātou. Mātou to e ofo i nā tu e whai mā mātou tāuranga mō lau whi au ma lau ngā ruenga whapa ia mai. Mai ai au ina mai pēr i mātou loa no fōa i atu mō lau a whio o no lolo swafa Isu. Amene. Tātou whāwau i tātou tā sanga o tāloi lei se leo. Tātou tu atu i lumo le tua. Tātou lotu ma le kalesia ma ona wha moe moenga uma o le mōri mau mō ia ma lona finangalo. Tātou tālo mō a inga teitasi uma ma lātou taumafaiga ma o lātou wha moe moenga mō le lumana. Atia e ino a inga ma atia e ino whanau. Tātou te tālo ma mana tua na i o ma tātou ta māma tina mātua o lo whata otolia. E le ngata i tono a inga e whapefo i tono ai o ngase no fuanga o tangata mātua. E na ia lango maluina e le tua o lātou tautonga. Tātou tālo mō whai lele ma pepe fōu o mea lofa tangata le tua o fōi na mai tono a inga ma lana e kalesia. Tātou tālo mō le nei atunu o New Zealand wa vea ma o tātou a inga ma o tātou no fuanga. Atia e ai o tātou a inga, atia e ai wha moe moenga mō whanau nei ma le lumana. Atia e ai lana tala le lei ma lana e kalesia. Wha manuia le tua ia New Zealand o na whainga malo, ma o na matanga luenga ngā lului. O na lau ele ma o na sami, ma o na vai, ia whamanuia le tua. Tātou mana tua Samoa, no tātou atunu. O na whainga malo, o na whainga nu. Ma le ngā ruenga le kalesia, ia whamanuia le tua. Tātou tālo mole lalo langi lau tele ma o na toa tu ngā. O taua ma whewaiwaya inga ma soi fua o mau ma wai. Whalawe lawe whana tura wa whaina ai. Me saunga le mua tangata. Tātou tālo mō tau ma whainga ma lo ma le lalolangi. Ina ia fo ia whawhita uli o lo a whaina ai le sio manga. Tātou tālo ma tui nātu i lumo le tual tātou savalinga tau whaiwi o nei tau sanga. Whenga iai o whanau ma suenga ma le whai unga o le nei tau sanga. Ia whamanuia le tua ma moli le tua o tātou wola. E le whai unga o le nei fwoi tau sanga.
Te talo le tangata ia i le atua i le meo lo ma mawhai no na finangalo. Te tala lo loto ma lo nganga i le ali. E na ia whaafofonga le atua alofa i o tātou mana onga ma o tātou naunau ta inga. Mai e te tala mai ana whamanianga mo i tātou o mataito tas. O te talo ia lau whanau. O te talo lilo, ai le lilo lava i lau si la whanga lo mātou o tua. Mātou te lafa i atu oe e te whaafofonga ina. Ma whaia pēr lo lava finangalo, ai le o mātou loto. O au mātou stalo ma wala au e ala ia Yesu ke riso le li mal whaolo lena o ao i mātou i stalo. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo i le langi, e ia lo whaia i le langi. O ai mai ati mātou i le asane ia mātou me ai e te tau ma le asa. Ia e whamangalo i ati mātou ia mātou usala. Pe o i mātou fōio na o mātou whamangalo i nātu. Ie uanga le anga mai i ati mātou. Au a foi e te ina i mātou i whaoso songa. A ia e la mea i ai mātou ai ni leanga. Au ai o le malo ma le mana. A toa malebi inga e whakapaurau. Amen. Se lausfu ma le valu le pese tātou te whai uai ma whamawai atu ai foi ai rātou o lo tāpua i ma mau mai. E la tātou tāpua inga i nei foi e sā.